Saig Edwards. Kemp. Edwards. Ocen i chwarae hi i Noah Edwards sy'n ymgeisio ag heibio'r postyn. Cyfle cynta'r gêm i Prestatyn. Edwards i Kemp ond y syth i Gruffydd Sheehan. Georgievski, o Ferus yn llithro, Georgievski yn parhau ei rediad, yn chwarae hi drwad i Liam Thomas. Ac ar ôl 23 o funudau, mae Caerfyrddin ar y blaen. Sam dwywaith yn erbyn llif y chwarae, Blerwch yn amddiffyn Prestatyn, Georgievski ar draws a Thomas yn darfod. Itsi ar gol, y gwynt ar glaw yn chwipio ma'r erddi Bastion. Dim trosedd. Medda'r dyfarnwr, Vincent, yn syth i Jack Lewis yn argedio, dyna chi gol gan Jack Lewis, fel bwled i gefn yr hwyd. Caerfyrddin, yr amddiffyn unwaith eto'n wael, ond Jack Lewis yn manteisio. Ferus, Sted, o camddealltwriaeth rhwng y ddau fanna, dim trosedd medda'r dyfarnwr. Georgievski yn ei chwarae hi Luke Cummings, rediad da gan Cummings. Ac yn croesi ac i gefn y rhwyd gan Liam Griffiths y tro yma. A reit ar ddiwedd yr hanner cynta, mae Caerfyrddin yn ôl ar y blaen. Cummings ar groesiad, Griffiths ar beniad a dim gobaith i Carl Jones. Noah Edwards, ond gryfach na Sheehan. Gan ei chwarae hi ar draws i Alec Williams. Williams yn y cwrt, Cosbyn argedio! Ond ceisio o Milden. Ond Itsi yn ei harbed e. Cornel i Prestatyn. Itsi yn ei dyrnu hi'n glir. Noah Edwards yn ôl i Saig Edwards. Edwards parhau ei rediad yn llithro'r bêl drwad i Jack Higgins. Ond cael ei dynnu lawr. Ond i cic o'r sfotin gan y dyfarnwr Sheehan. Oedd yn cydiad yn ei grys, dwi'n meddwl. O bêl drwad i Higgins. Dim dwywaith mae Sheehan oedd o cic o'r sfotin. Higgins felly yn erbyn Itsi. Ond gyffyrddus i gefn yr hwyd, y bêl yn mynd un ffordd. Itsi mynd y ffordd arall. A mae Prestatyn yn heiddiannol yn gyfartal. Cornel gan Saig Edwards. Prestatyn yn pwyso yn yr ail hanner, mae arbeniad gan Jack Lewis, yr arbediad yn un da gan Itsi. Lewis yn penio Itsi a blaenau fysad iddi. Da ni yn eiliadol ar gêm tafliad Alec Williams. Alec Williams, rediad cryf, Jack Kenny, o dyna chi! Gol i gipio'r pwyntiau i Prestatyn, drama ar ddiwedd y gêm. Alec Williams, rediad campus lawr o dde, drychwch ar Neil Gibson. A Jack Kenny yn darfod a 3 pwynt i Prestatyn. 2-1 down at half-time. There was a few home truths in the dressing room because I didn't feel we played badly, but I felt that Carmarthen had scored with probably their only 2 attacks, and we've got to get out of that being soft-centred and stop allowing teams to score from their only attacks, and we've got to be more clinical in the box. And they took that on second half. Character of the lads was fantastic, and they really took the game to Carmarthen. It's a trait of Prestatyn. We know that we keep going to the final whistle, and we always believed there was a 3-point set to be taken. Well, dyna pêl-droed. Chwarae teg Prestatyn, mae chwarae teg I Kevin Druids ac yn y blaen Aberystwyth. Mae relegation fight gyda Caerfyrddin, mae rhaid I chwaraewyr yn sylweddol I hynny yn gynnu iawn. In the final few minutes, you know, the goal comes from a really nice move, and Jack Kenny's on the end of it. We've been giving him some stick this week because we've worked on it all week in training, and when things like that come off in the last minute, it makes it all worthwhile.